Kev qhia ua. Nyeem sob lus hauv qab no, muab kos raws li nram no, khij voj voog rau cov lus txwv, ko xim highlight qhov tseem ceeb rau cov lus qhia txog tus poj niam lub luag num. Khij ob kab hauv qab tej kab lus uas koj pom zoo nrog. Khij lub thawv puag ncig kab lus uas koj tsis pom zoo nrog. Pib nyeem tau. Ib tug niam tsev Hmoob lub luag hauj lwm. Ib tug niam tsev Hmoob lub luag hauj lwm yog los saib xyuas txhua tsav txhua yam hauv lub tsev. Nws yuav tsum los saib xyuas kom muaj dej muaj txhuv, muaj zaub muaj mov, kom lub vaj lub tse huv si thiab tej lauj kaub tais diav los kom muaj txhij muaj txhua. Ib tug niam tsev Hmoob txoj hauj lwm yog tu tub tu kiv. Yog thaum ib tug poj niam los so lawm, nws tus txiv tsuas los nrhiav nqaij qaib rau nws noj li ib hlis xwb. Thaum puv hli lawm ces nws yuav tau rov qab ua rau nws tus kheej noj thiab los saib xyuas nws tsev neeg li qub. Tus poj niam Hmoob uas zoo yuav tsum ntxhua nws tus txiv tej khaub ncaws, muab tais zoo zoo cia kom thaum twg nws tus txiv yuav muaj chaw tawm rooj, nws thiaj muab tau los rau nws tus txiv hnav. Tus poj niam Hmoob yuav tsum ntim su rau nws tus txiv coj mus noj su tom hauj lwm tib si. Ib txwm tus txiv tsev yeej tsis ntim su rau nws tus niam tsev thiab tsis ntxhua tus poj niam cov khaub ncaws vim tus txiv xiam nyiaj yuav tus poj niam lawm, thiab tus txiv muaj hwj chim loj tshaj tus poj niam. Tus poj niam yuav tsum ua ntau tsav ntau yam rau nws tus txiv raws li qhov nws tus txiv nyiam thiab txib kom nws ua.